被称为男权，因为村民都发现说他常常去协助政府做很多在地的一些培力的计划，所以他们就觉得说，哎、欸，他看起来好像是政府给予的一个位置，叫一个爵士这样子。So actually, Ketapel means, you know, Ketapel in English also Ketapel actually, to like make from rubber, band, yeah, rubber band, and wood, and to shoot birds. Do you have that in Taiwan? Yeah. We're the same. Slingshot. 它这个缩写，它协会缩写，印尼文缩写刚刚是 Ketapel， 刚刚就是在英文也是类似的字，就是有一个橡皮枪，是可以去比如去射一些鸟类什么的。Next. Di sini juga saya akan terangkan sebagaimana tentang sejarah ataupun latar belakang dari kelompok tadi Ketapel yang berada di Kecamatan Sitang, Desa Haleban, Septum. Ya, sejarah terbentuknya Ketapel ini untuk Lindung Lauser terdiri didasari oleh dampak-dampak kerusakan hutan Taman Nasional Lindung Lauser yang ada di Desa Haleban, Kecamatan Sitang. Nah, di sini juga terbentuknya ini, 大家一定很好奇，他们为什么要成立这个协会这样子？其实那个印尼是全球三大热带雨林区之一，那它也会是我们地球之肺。那他们的地理位置是在苏门答腊岛的比较西边，他们有个古农业有者国家公园，那是一个蛮大的国家公园，台湾的三分之一大小。那个国家公园其实每年就是说消失速度非常的快，所以其实他们整个在那个比如说像巴布泰的组织叫做 OIC， 就是红毛猩猩的保护协会，那跟他们社区的一些农民，他们都有意识到说这个东西是要怎么一起来保护，所以他们就一起合作，然后跟包括像政府登记一些组织，那就开始做这样的一些合作。那这个机制比较特殊的是说，它就是要怎么样让在地的农民一起来参与。因为其实我们昨天有提到，他们最大的冲突是农民，他们需要农地，所以他们就会开始需要去就砍除雨林，然后来种植。那他们是不是有一些不一样的方法？那怎么样可以让农民在经济上有一些收入、一些可能性？这个是他们正在做的一些事情。The picture actually the first station. 任务 ，Missy 跟他的愿景，就是Missy。那他们任务其实就是协助在地的一些地区的一些伙伴，像地方政府或一些团体，那一起来把这个地赋予回来跟保护这个地方。那他们的愿景就是希望说，因为其实主要还是跟当地的这个居民有关系，怎么样让当地的居民在这个整个这样的恢复营的过程，实际上他还是可以有他的一些在地的一些经济的一些愿景，那在地的社区发展、文化的发展等等，这个都是结合在一起。来。Selanjutnya inilah gambaran umum desa, desa Haleban ya, yang kira-kira luasnya 10.592 hektar. Desa Haleban memiliki luas 10.592 hektar dan merupakan salah satu desa yang terluas di Kecamatan Sina. Terutama ekonomi masyarakat desa tertumpu pada bidang pertanian serta buruh tani. Pertanian yang diterapkan umumnya monokultural. Desa Haleban berbatasan langsung dengan kawasan TNGL atau Resort Sebetum yang mengalami kerusakan hingga sampai dengan 500 hektar. Desa Haleban secara administratif terletak di daerah Kabupaten Langkat, Kecamatan Sitang, Sumatera Utara. Desa Haleban terletak di kilometer 114 dari Kota Medan. Nah, di sini ada juga yang namanya Rumah Topum. Ya, ini tempat saya tinggal yang berdekatan dengan Taman Nasional asli. Nah, ini dia dan logo dari Ketapel serta dari organisasi OIC dan dari TNGL langsung logo-logonya ada. Nah, ini adalah rumah saya. Waktu sementara belum ada pondok-pondok restorasi, jadi semuanya berkumpul untuk restorasi di rumah saya. So, this is the descriptions about the village where Pak Baru live. And that picture actually his house, and before we have a fuel station, everything was studied in his house. So knitting and also nursery, even he established the nursery center in his farmland. And the village is about 10,000 square meter, yeah, 10,000 hectare, the size of the village, and one of the
the biggest village in the Besitang sub-district, and many the people doing agriculture, especially monoculture, such as palm oil or rubber plantation. And the village is directly adjacent to the Gunung Losir National Park, where in the area about 500 hectares was illegally cleared by palm oil companies. And this is the location of the village, and at the distance from Medan, the capital of the province, is about 114 kilometers.